Uri umva nabitaje mwana none nigura maze iminsi mbona uzanye inkweto nshyashya. Mwana isiko ari gift. Wowe ujya gukora gift? Ubona ndi muri se kubona Mimi mama gift. Sikesho kundo. Yabigaragaza. Ngo niho usigaye ariko nawe utereka. Mapi barandusha. Je? Mama nubishe kuhamagara. Mimi? Oui, mami. Vantage, kanjye kwita. Nazarya abana se. No. Mimi! Mimi! Yes, Mom. Basi! Akose, man, umukozi mfite muri uru rugo. Mu gitondo Dewe. Akose umukozi mfite muri uru rugo. Wumva mu gitondo gapa cyangwa nimugoro. Ibi ni ndukubwiye ngo bizane hano. Rose ntabwo turi buteke. Nasi ibyo duteka urabizi. Tugaruke hano baza kubyo bagushakira. Nisi akose. Ntabwo uziya widahari. N'amabara y'igakora. Genda ndanga. Ndetse akazi kawe nuko kwirirwa wikoreye imbabura no gufura no gukora imirimo yo mu rugo. Nese amasaha yo kugira. Ese imbabura uteye kuyifashe? Fashe imbabura wikoreye. Okay, turarya iki? Uteka umuceri? Turya ubunyobwa. Oh my god. Nyamara n'urumva twa. Turarya umuceri. Ibi turya umuceri uteka n'ifiriti y'ibijumba. Ntabwo. Iyo dukora umuceri n'izo firiti ariko tugashyiraho ugasanga birabijyanira. Isombe. Hawe muri vipi sawa? Isombe. Gapasi. Bari bakibari. Harabivuga ngo isombe n'iki? Ireba cyane ntabwo nasanze isombe. Muteka ibyo mushaka. Ngendaje. Yiherekereza muteka ibyo mushaka. Ese mabuja. Waje kuzanira bombo y'inkono. Nakuzanira igifu. ariko shaka umuhengeri kuba ari gutanga uburyo bwo kogosha. Bowl. Need some? Green. Okay. Really want. Gapasi! Umva singaho ino wanda gushaka ari umbabare utazisanye imbabura. Mubwira ngo utazisanye imbabura. Babura noneho uhitamo kuzana ijerekani ukigayicara n'umuturage.
yagiye aburaza gusura. Oya ariko mu mirire rero bivuga ariko mbaba bitozana bwabo bwo giga. Ndakora akazi kake. Ikaze mu komanga. Ikaze mu komanga nimba ari wese. Njye kumukingura. Gendere nimba ari umuntu uri gukomanga kuko ndivuye kumva ari umuntu uri gukomanga. Ako kado wafunguye? Wesha. Urinde uruwahe. Uko wamejeje hanze. Ushaka kandi Ushobora kwita unsaza ubwonko bugasi. urinde aho ushaka iki? Kado wanyirije hanze. Nahita nkuzinga zino. Urinde aho ushaka iki? Mva wifunga ngabanyamagambo uzi tugenda. Igipangu n'ikibanyi. Mani kado ndakwemeza. Igipangu ni iki wanyu? Buretse kado. Harya ngo nuko ndi mu ndagusumbukira kado. Funga gira vuba. Gira vuba vuba. Ase ntawe uri kuzawe. Taso. Funguramo. Mani nawe nakubwiye ngo ufite umushyitsi fungura kira kwa. Yatinze. Bro. aha Kado. Nikura yeye. Ni karibu. Na kibazo. Simbanye kira gikoze ikibanyo kirasitesha numva neza neza ubwonko baragize. Kuri ameze. None se ubu ajya no gutekera basi. Iyo arateye. Warananutse mwana. Dani, none se Bikisa ndi wabaye. None urongera kugaruka muri sura turaseri. Ndaza akaje gukora iki? Yawe ko wabwira se kujya tubireke. kado. Yeah. Minsi yanjye. Bikiri kwera mu cyanjye. Nyinshi. amazi ako kantu ni kabi kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi Mimi.